Yang terus tanya alakan alap-alap itu mati atau tidak, ini dia bos. Mana bisa mati di tangan oye bosku. Apa di video ya? Hah? Bukan gitu caranya. Belum bebas. Dia digosok-gosok di sini. Oh iya, dinaikin lebih. Kamu takut mati beli bom. Oh, ini tengke udang. Ini kita pancing supaya dia respon makan malam hari. Nah, seperti itu. Dia buang. Berarti ini belum pernah makan jangkrik.